Sini lu, tukaran lagi. Gua enakan di sini. Buruan. Kagak, Rot. Di sini banyak ikannya. Ele Haji Babe, kalau mancing itu bukan tergantung tempat, tergantung umpannya. Noh, dengerin kata Odi. Di mana aja sama. Lu sini, pindah. Aduh, ampun. Ih. Ya. Pindah lu. Ah, ribet amat sih. Mi. Mimi. Mimi teh dengerin dulu atuh, Mi. Ah, ya udah, terserah Mimi. Pipi mah mau ngojek. Ah. Pipi. Pipi jahat. Pipi jahat. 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 Ah. Nyangkut ikan. Em, lu ngelemparin kenapa miring? Rot, gua ngelempar lurus ikan kagak ada yang nyangkut. Uluh, daripada silang-silangan begini, mendingan tukaran tempat duduk ah. Ayo, Rot, pindah lo. Ah. Masya Lu sono lewat sono. Ah, lewat mana lewat sono, lewat sono? Mancing ribet amat sih. Oh. Oh, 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 oh. Ah. Duh. Ampun. Lu gimana sih, Im? Lu. Mirip Ani, Pur. Enggak. Mirip. Enggak yo, Jack. Cakepan Ani. Pala lu udah korslet. Mau dibandingin siapa juga tetep aja lu bilang Ani. Lah emang cakepan Ani. Wuh. Udah makannya, cepet amat. Saya nggak jadi makan. Istri saya nggak masak. Kok kagak? Emang kagak ada yang buat dimasak? Dia lagi demo. Demo nggak masak. Kenapa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng Iyo ngapain kemari lagi? Kan bikin kuenya udah selesai, udah diantar juga. Saya cuma mau ngobrol sama Po Tati, Mak. Oh, si Tatinya lagi di kamar mandi. Neng Iyo kenapa? Kenapa nangis, Neng? Hei, ditanya kenapa malah nangis? Lah, ditanya malah makin mewek. Iya. Dapat gua. Iya. Sini lu, tukaran lagi. Gua ogah enakan di sini. Ah. Buruan. Kagak, Rot. Ah, di sini banyak ikannya. Ah. Ele Haji Babe, kalau mancing itu bukan tergantung tempat, tergantung umpannya. Noh, dengerin kata Odi. Di mana aja sama. Lu sini, pindah. Aduh, ampun. Ih. Ya. Pindah lu. Ah, ribet amat sih, Rot. Ah. Jak. Pur, tadi saya nganter Neng Laras ke kampus temennya di Kuningan. Rame banget. Dikira saya ada demo. Taunya ada orang lagi nyanyi. Bukannya kalau demo suka ada yang nyanyi juga, Tis? Ini mah beda, Jak. Yang nyanyinya artis beneran. Siapa, Tis? Syahrini, Pur. Orangnya tuh cantik pisan. Kali ini siapa? Ah, nggak gaul lu. Jak, Syahrini itu penyanyi. Iya, gua tahu. Dia tapi nyanyi apaan? Jack, judul lagunya itu Seperti Itu. Seperti apa? Seperti ini. Resiko jadi orang cantik. Sik, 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 boom. Dimanapun banyak yang suka. Sik, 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 boom. Kau ikuti terus hingga ku susah melangkah. Maju mundur cantik, cantik. Udah. Lu nyanyi lagu apaan sih maju mundur? Mau maju-maju, mau mundur-mundur. Ah, gua dapat lagi. Rod, jangan manyun aja lo, kayak ikan mujair. Iya. Aduh. Lu, Be. Kenapa? Aduh. Tangan gua kena bata pancing deh. Lu sih mujair bawa-bawa. Surat mujair lu. Pur, lo bawa dah gua lapar. Lu aja, Tis, gue juga lapar. Ayo tuh, Mbak. Berangkat. Gua duluan. Gue dong. Ya udah dah. Ya udah lu aja, Ding. Kurang. Purnama, Jack. Wow. Dulu sebelum nikah, Kang Tis janji, Mak, gak akan nyebut-nyebut nama Syahrini lagi. Tapi tadi dia malah cerita, habis ketemu nama Syahrini itu. Udah gitu Kang Tis bilang, sekarang dia jadi cantik, Mak. Seperti itu. Diminum dulu, Teh Iyo. Teh Iyo kenapa, Mak? Itu lakinya si Kang Tisna. Terus ketemuan sama mantan pacarnya di kampung. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ada Teh Iyo. Apa? Ini Bang, Teh Iyo lagi sedih. Soalnya Kang Tisna ketemu sama mantan pacarnya di kampung di Sukabumi. Mas. Bang Deddy mana? Si Deddy ngider, sekalian balik Mas Pur. Bang, toprak satu. Tunggu ya Mas, saya ngelayanin mbak ini dulu, beli 5 bungkus. Masih ya? Yuk, sama-sama. Cendolnya enggak Mas Pur? Es cendol itu minuman, bukan makanan. Mas Pur pernah minum es cendol 3 gelas nggak? Cobain dah, pasti kenyang. Stop, Bang, stop. Masya Allah, kok saya dipukul sih, Neng? Abang tuh kalau ngerem jangan mendadak. Abang yang untung, saya yang rugi. Neng yang salah tuh. Kalau bilang stop jangan mendadak, jadi saya kaget. Pakai alasan lagi. Nih. Makasih. Oh. Berangkat. Ini ketopraknya, Mbak. Terima kasih. Sama-sama. Mbak, beli ketopraknya banyak banget. Iya, di rumah saya orangnya banyak. Itu doyan ketoprak semua. Iya, memangnya kenapa? Sebenarnya nggak apa-apa sih. Saya antrinya jadi agak lama. Oh gitu. Sabar, Mas Pur. Saya udah lapar nih. Mudah-mudahan mantu saya sudah masak nasi sama sayur. Nah, ikannya buat temennya. Kita bisa makan ikan deh. Dia makan apaan? Kagak dapat ikan juga. Gua kagak masalah. Si Uyuy hari ini masak semur jengkol. Banyak kagak? Emang apa? Lu kagak mau bagi gua? Kagak. Gua sumpahin lu kejengkolan. Lu gua sumpahin ke seluruh ikan. Ulu-ulu. Si Haji murot nabrak. Syahrini itu tetangga Kang.